Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphanta neli ahin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini labangso video along nanglitum langpon-ik longji lake Karbi lun kan arjan mate Karbi lam arjan along cheparjandun theknei abangphu abangphi atum penanso amen mate achor amen ilitum labangso video along chethanpon-ik sinang. Labangso video ke part 2 iklo. Part 1 along ta nanglitum do-an kanghon nangpajirdun thek apot nanglitum kadokave aphanta ning aklong pen chorolo. Lapuson thakthaksi non labangso part 2 aphanta nanglitum do-an setame kanghon nangpajirdun-iktha. Lapen ke nanglitum kolobangso actor actress aphansi ning chingsamneilo comment section along tokpon-iktha. Lapen ke apor chelong pulote nanglitum kolobangso arong pensi nelitum avideo kelangpon-ik ma comment section along tokpon-iktha. Lalote nelitum avideo konat arong ansi kelelo ma nelitum chinipon-ikpo. Tangte pini avideo pangchengpon-iklonang. I can fly. Kechengsi nanglitum kadokave aphanta choningrilo. Neli labangso video kabandapon jongsi kechokche mate katingnepon do pulote nanglitum comment section along pachinipon-iktha. Lapen ke diyapon-iktha. Karbi Anglong along nongnam chethanglong manpeng kedo Karbi lun kan arjan mate Karbi lam arjan along cheparjan theknei abangphu akehai Elba Teron, alangli achor mate ahem asor amen lake Chintu Killingpi. Karbi Anglong along nongnam chethanglong manpeng kedo lapen ke Karbi lun kan arjan mate Karbi lam arjan along cheparjandun thek anchot ta kali Karbi alunjir kelun thek alunsepo akehai Mirjeng Kro. Alangli achor mate ahem asor amen lake Doctor Junmoni Hansepi. Karbi Anglong along nongnam chethanglong manpeng kedo lapen ke Karbi lun kan arjan mate Karbi lam arjan along cheparjandun thek abangphi Ruptalin Teronpi. Alangli achor mate ahem asor amen lake Sarchiphong Rongpi. Karbi Anglong along nongnam chethanglong lapen ke manpeng kedo Karbi lun kan arjan mate Karbi lam arjan along cheparjandun thek abangphu akehai Rangkamar Teron. Alangli achor mate ahem asor amen lake Kobita Timungpi. Karbi Anglong along nongnam chethanglong manpeng kedo lapen ke Karbi lam arjan mate Karbi lun kan arjan along cheparjandun thek abangphi Chunmonika Ingtipi. Alangli ahem asor mate achor amen lake akehai Milton Dera. Karbi Anglong along nongnam chethanglong manpeng kedo lapen ke Karbi lun kan arjan mate Karbi lam arjan along cheparjandun thek abangphi Rublin Kropi. Alangli achor mate ahem asor amen lake akehai Angkur Teron. Nanglitum labangso video kelang pen asap bak ning chingsam do pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ikra, kanghon pen nelitum achannel aphan subscribe pon-ikpo pusi ningje thelo. Tangte pini avideo ke pu-an-ik avelo. Kardom.